Jalan-jalan kalian kemana? Kampung? Mana main, reot lah. Rusak aku. Beki. Boleh. Itu. Yang tadi. Coba. Liburan kalian kemana? Pulang kampung? Mana main? Ekspedisi lah. Liburan kalian kemana? Pulang kampung? Ah, lemah. Nggak main. Ke Sikundo lah. Puncak Gunung Megok lah. Salah titik masuk jurang. Salah titik ketemu tebing. Ah, mati aja lah. Liburan kalian kemana? Ke Sabang? Mana main, ke hutan lah. Gatalun cinta, gatalun sayang, kelah bajut. Tapa jumisu, ke dalam baru puati enju.